И бяхме само нещо търтля. Незадоволени. А я одох Албания. Ако пройдем граница. Стим помада му пърне от 5 сега. Е, животе. Да, си викенд. Неко ми е живот, майка, неко мачех. Може би си, колко си питал? Ни. Мене е дефинитивно мачех. Стая е фари. За не уживаш сам. Екстра ми е, супер ми е. Я види, припремила си ме за пункт. Jeste. I ostaješ sama kući, koja jeste. Sam ne poželjela, sama kući da ostavim. Ostajem kući, spremam kuću, sređujem i plus ću na posao posle. Moj život je prelijep. Gas, gas, nema materije, nema materije. Aj ti prvi, lakše mi. Пропустим судьбами, а кого проживешь? Проживешь в доску пока. Ой, фантастично! Как косови люди снова за меня. Ovdje je baš lijep. Da, jesi lijepo? Nisam nikad i vjeruješ i milo mi je što smo danas otišli da malo prošetamo. Ušće je jezero u Bojan. Jesa ima kafić dolje. E, pa dolje sam ja mislio kod onih hotela, a tačno ih parkiramo na šetalište i pijemo kafu. Prelijepi Xinjiang. Pa ne lijepi.